Au cœur de la savane rougeoyante, sous les chants du vent et les pas des troupeaux, vivait Neka. Neka n'était pas une jeune fille comme les autres. Née dans une lignée de guerriers Masaï, elle avait appris à manier la lance avant même de connaître les chants de l'amour. Elle était fière, farouche, et destinée à devenir la première femme guerrière reconnue par le Conseil des Anciens. Mais un soir de pleine lune, alors que la tribu célébrait la venue des pluies, Neka croisa le regard de Lorient, un jeune forgeron venu d'un clan rival. Leur amour éclata comme un feu sur l'herbe sèche, intense, interdit, dangereux. Entre Neka et Lorient naquit une passion silencieuse, faite de regards volés, de rencontres secrètes au bord du fleuve et de promesses murmurées dans l'obscurité. Mais dans les veines de Neka coulait le sang de la guerre, et dans celui de Lorient, la mémoire d'un ancien conflit. Leur union était une trahison, aux yeux de tous. Quand le frère de Neka, Mtemi, découvrit leur secret, la colère fut immense. Il avait toujours vu en sa sœur une héritière fidèle, prête à défendre les coutumes. Déchiré entre l'honneur de sa famille et l'amour de sa sœur, il fit ce qu'il croyait juste, il dénonça leur relation au chef du village. Le verdict fut brutal, Lorient fut banni. Et Neka, privée de son titre de guerrière, forcée de choisir entre l'exil, ou le mariage avec un ancien prétendant, cruel et dominateur, choisi par les anciens. Mais dans le cœur de la jeune femme, brûlait encore la flamme de la révolte. Elle n'était pas née pour être docile. Elle n'était pas née pour appartenir. Elle était Neka, fille de la savane, femme libre. Et cette fois, c'est l'histoire qui se pliera à sa volonté. La nuit où le bannissement de Lorient fut prononcé, la savane sembla retenir son souffle. Neka, debout devant le feu sacré, n'avait pas pleuré. Pas un mot. Pas un cri. Seulement un regard brûlant, que même les anciens n'osèrent soutenir trop longtemps. Elle fut conduite dans la hutte des femmes soumises. Là, on lui ôta sa lance. Ses vêtements de guerrière furent remplacés par les étoffes d'une épouse en devenir. Baraka, le prétendant imposé, avait le sourire d'un chacal. Il n'attendait qu'une chose, la posséder. Mais dans l'obscurité, Neka veillait. Elle n'était pas brisée. Elle attendait. Et quand la lune monta, pleine et claire, comme le soir de leur premier regard, elle prit sa décision. Avec des gestes sûrs, elle récupéra une ancienne lance enfouie derrière la hutte de son père. Elle ne fuyait pas. Elle se libérait. Et dans la nuit silencieuse, elle franchit les limites interdites du village. Pendant 3 jours et 3 nuits, elle marcha. Sous le soleil brûlant. Sous les étoiles froides. Guidée par les souvenirs d'un amour qu'on avait tenté d'éteindre. C'est au bord du fleuve, là où il s'était aimé en secret, qu'elle le retrouva. Lorient l'attendait. Il n'avait jamais cessé de croire. Et dans ses bras, Neka retrouva ce que ni le feu, ni les lois, ni les hommes n'avaient pu lui prendre, elle-même. Ils ne retournèrent jamais au village. À la place, ils bâtirent un camp plus loin, sur des terres où aucune règle ne dictait la valeur d'une femme ou la force d'un amour. Peu à peu, d'autres jeunes vinrent les rejoindre. Des femmes blessées. Des hommes révoltés. Des cœurs libres. Et Neka devint plus qu'une guerrière. Elle devint une légende. Aujourd'hui encore, quand le vent danse entre les herbes hautes, les anciens racontent l'histoire d'une fille qui refusa de plier, qui préféra l'exil à la soumission, qui fit de l'amour une arme, et de sa liberté, un cri. Elle s'appelait Neka, et son cœur était celui d'une guerrière.